Bara áður en við byrjum á spurningunum, hvar erum við stödd? Við erum stödd á vinnustofunni minni sem líka búningageymsla sem að ég geymi alla búninga og föt og vinn hér. Ok. Og þannig bara til að byrja því þá við hvað starfarðu og hvað gerir því starfi? Já, ég starfa sem búningahönnuður og það starf felst í því að gera búninga fyrir sjónvarp, kvikmyndir, leikhús, auglýsingar og svoleiðis nokk. Já. Og svo líka hvað er skemmtilegast við að vinna þessa búningahönnuður? Sko það sem er náttúrulega skemmtilegast er að sjá einhver persóna verða til og þá skipta náttúrulega búningar ótrúlega miklu máli og líka oft gervi en já, það er skemmtilegast við þetta er að sjá svona karaktera vakna til lífsins. Síðan er starfið krefjandi og á hvaða hátt er það krefjandi? Já, mér finnst það bara mjög krefjandi vegna þess að þetta er náttúrulega samspil svo margra þátta þegar maður hannar búninga og það er svo margir sem koma að því. Þú veist, það er náttúrulega hugmynd kannski höfundar hvernig persónurnar líta út og síðan kem ég náttúrulega með hugmyndir að því líka og leikarinn er oft með hugmyndir þannig að þetta getur verið mjög krefjandi og svo er bara oft líka mjög krefjandi vinnuaðstæður og langir vinnudagar og já, bara oft mjög erfiðar aðstæður. Þannig að það er margt sem kemur saman sem gerir þetta mjög krefjandi og oft skemmtilegt en líka mjög oft erfitt. Já. Sér eru margir svona kvikmyndabúningahönnuðir á Íslandi eða erst þú ein af þeim fáið eða hvernig? Sko það eru alveg nokkrir hönnuðir sem að vinna við sjónvarp og kvikmyndir. Ég hef nú ekki alveg tölu á þeim en þeir eru alveg nokkrir og svo eru líka hönnuðir sem gera kannski bara auglýsingar. Aðrir hönnuðir sem gera meira leikhús heldur en þessa miðla þannig að jú, það er alveg þó nokkrir búningahönnuðir. Og svona er einhver leið til þess að verða búningahönnuður eða gerst þetta bara, þú veist hvernig? Já, ég allavega fór þá leið, sko, ég var nú byrjuð svona bara að leika mig við þetta af því að byrjaði bara á því sem unglingur að vinna í leikhúsi, í svona litlu leikhúsi út á landi eiginlega og svo bara var ég að hjálpa vini mínum sem var að gera músíkvídeó og svona og þá eiginlega svona byrjaði ég að gera búninga. Þannig það er svona eitt leiðir að öðru en síðan fór ég í nám og fór í fatahönnunarnám í Listaháskóla Íslands en auðvitað er hægt að fara erlendis í búningahönnun sem er þá bara búningahönnunarnám en svo er það nú líka oft þannig að reynslan kennir manni ansi margt þannig að maður er alls ekkert útskrifaður þótt maður sé búið með skóla. Já, og þessi líka aðeins að fyrir mér í hvaða verkum hefur unnið? Og já, bara sko, já, ég hef alveg gert þó nokkuð mörg verkefni. Það er þetta að kíkja það náttúrulega á helgaross.com en bíómyndir þá er kannski svona nýjustu bíómyndirnar eru þá Hjartasteinn, Fúsi, man þetta ekki allt. Já, þetta er svolítið mörg verk. Ég verði að skrifa þetta niður til að tala þetta upp í alvörunni. Já, ég man þetta bara ekki. Sérstakt verk eða eitthvað verk eða verk bara sem þú einhvern veginn ert mest stolt af eða stoltust af öllum einhvern veginn?
Sko, ég er náttúrulega alveg jafn stolt af öllum verkefnunum en maður er nú alveg pínu stoltur af þeim verkefnum sem maður hefur nú til dæmis kannski fengið Eddu fyrir og en já, ætli maður sé ekki svolítið stoltastur af kannski verkefnunum sem maður var að gera fyrst og manni fannst eitthvað erfiðast að gera eitthvað neginn og ætli maður hafi ekki verið stoltastur þegar þeim lauk eitthvað neginn. Það er til dæmis Astropía sem ég var mjög ánægð með þegar ég gerði það á sínum tíma. Að því þar var rosalega litli peningar, bara eiginlega engin peningar. Og það tókst að gera ýmislegt þar fyrir engan pening. Það er líka svona búningur þar er svona öðruvísi eða svoleiðis, það er svona litríki. Já, það er kannski bara líka að því áttum engan pening og við þurftum að gera til dæmis heilan her af skrímslum einhvern veginn úr ekki neinu, þannig að við notuðum bara dekkjaslöngur og alls konar byggingarefni til að búa það til. Já, veit. Og það var gaman. Ok, kannski einn svona fræðilega spurning eða svona stór spurning, hversu mikilvægt hlutverk gegna búningar í kvikmynda eða sjónvarpsgerð í raun, bara eitthvað svona listræning? Já, það er nefnilega máli eins og ég sagði áðan með sko persónusköpunina að þegar það er verið að búa til persónu eða karakter í bíómynd þá náttúrulega er auðvitað skrif höfundarins eitt en það sem birtist þér á skjánum er svo mikið samstarfsverkefni margra og þá náttúrulega bara skiptir ótrúlega máli þessi sjónræni þáttur, hvernig lítur þessi manneskja út og það er náttúrulega oft sem að við erum líka í svona stærri heildarmynd, þú veist, ég meina á hverju manneski í gulum jakka, það getur komið í raun og veru frá leikmyndadeild að það er samráð það að manneskjan sé í gulum jakka út af því að leikmyndin kallar á það eða eitthvað svoleiðis, þannig að allir þessi sjónræni þættir eru náttúrulega ótrúlega mikilvægir og hver þáttur er jafn mikilvægur í kvikmyndagerð. Fúsi